Harabuze Abarundi batibuka aho Imana yadukuye. Bariho. Kubera iki? Hariho ishetani iguma ivuga ngo oya, ngo hari iciza na kimwe Imana yigeze ikora. Muga hariho undi nawe aguma avuga ngo ibuka. Kandi rero abibuka baca baba bake, abavuga ngo ibuka. None ntihasigaye babiri nyene? Imana yaciye ishangashinga kivuga iti: "Mwese muzohera muri ubu bugaragwa." Bene Isirayeli bari bakaze. No ngaha mu Burundi rero hajya bakora bariho n'Abiramu baruzuye, ariko Abarundi murigumya naho bariho. Indongozi ntigira ubwoko, ntigira umuryango, ntigira intara, ni indongozi. Ubwoko bwiwe ni indongozi. None aha apôtre yobamwo Umuhutu n'Umututsi n'Umutwa, ategeza kuguma yitwa Mbayahaga. Abahanuzi nico bakora. Turakenguruka rero ko mu Burundi tuguma twunze ubwo bumwe. Ubumwe ni ikintu gikomeye cyane, ubumwe hagati y'ihanga, ubumwe hagati y'abantu ni ikintu gikomeye. Je nama nimvira ivyo kuvuga ngo amacakubiri vyaratumye nja kurondera mu ijambo ry'Imana, kuko niho hari ibintu vyose. Ivyo bita amacakubiri n'ibiki? Ngo naka ntidusa? Ntibatubwiye yuko none mu ijuru ata mugabo cyangwa umugore ariyo? Mu ijuru bose ni abantu. Rero ba bandi basa n'Imana ni abamarayika. Ukarondera rero ico kintu dupfa, dupfa iki? Dupfa iki kibumbano? Hajya ku neza y'Imana twese twomenya yuko dusa, turi umuntu umwe, nta muzungu, nta mwirabure. Cyangwa amacakubiri nkayarondera ku kibumbano gipfa kikabora, ko umuntu adapfa ngo abore. Iki kibumbano kirapfa kikabora, twese tugacika ivu. None dupfa ivu? Nitube tuza turategera rero icitwa ubumwe. Umukuru w'igihugu mu vyajejwe ico kirimwo, kungira ubumwe abenegihugu ababa mu gihugu bose. Umukuru w'igihugu, Imana twese nitugaba, ntagire uzobesha. Imana twese niyo mukuru w'igihugu cy'u Burundi. Jewe aha ndicariho gusa. Imana ivuga iti: "Niwe ntumye, ubarogore bakubona." Nayo ahandi ni Imana. Ubumwe rero butegerezwa kubaho guhera mu muryango, ukaduga mu gihugu, ukaja no ku isi yose. Ubumwe butari mu muryango ntibushobora kuba mu gihugu. Iki gihugu cyacu rero ni igihugu gitwarirwa mu ijambo ry'Imana, ni igihugu cyiza cyane. Aho twama turiko turigishanya nawe, ndababwira nti nta dayimoni ifise ijambo ku muntu w'Imana. Ko turiho tuvuga ati ubumwe mu muryango, ubumwe mu gihugu. Baza mugenza uti: "Hari habuze iki kugira ubumwe bw'Abarundi bubeho? Hari habuze iki?" Baza mugenza uti: "Hari habuze iki?" None ibi ntibiryoshe ga? Ntuzewe, ubu bumwe ntiburyoshe? None hari habuze iki? Ingene ntuze twari twariyatse uburyohe. Uravye ingene Abarundi biyicarira hamwe, batakibazanya ngo uri Umuhutu n'Umututsi, no mu kuvuga avuze iby'Abahutu n'Abatutsi ntarinda kuraba abo bari kumwe. Reka, ico ni ikintu gikomeye cyane. Ubumwe mu mashengero, ntuzewe, hari nko gupfa ishengero. Mwese muvuga ko Imana ari imwe rudende, mwese nta n'umwe atavuga Imana imwe n'imwe rudende, mugabo mugaca mwankana. Mwebwe muri inyuma y'Imana. Iyo uwanka uwundi ngo ko rero ngo urya tudasangiye ngo ishengero, ngo urya nta kigenda, ngo ntidushobora kumarana ubute. None ya Mana nayo ibungiye ubumwe, ubuhejeje kuyibagira ubumwe. Ubumwe ni ikintu gikomeye cyane. Abanyamigambwe murabona ko ubu nta ngorane twifitiye. Imigambwe nabajije: "None mbwira, imigambwe mupfiki?" Kandi nabitanguye ndi umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, umugambwe uri ku butegetsi. Ntimbwira mwamigambwe mwe, ni igiki dupfa? Twopfa iki? Ibiti? Emwe, umunsi. Abarundi bumva ko ari Abarundi, bakumva ko hariho ihanga ryitwa Uburundi, Abarundi bafise ubwoko bumwe bw'Abarundi. Je naragiye, maze kuja mu bihugu atari bike, ndazi yuko kabisa ibihugu ndamaze kubigenda. Hariho igihugu nagiyemwo, tuvuye mu mugwa mukuru tugenze iminota 15 gusa, abo turi kumwe b'ico gihugu ntibari bakiyaga. Iminota 15 tugiye n'imodoka. Iyumvire kuva i Bujumbura utararashika i Bugarama, ugishitse nko mu Kinama, ugasanga uw'i Bujumbura ntakivuga rumwe n'uwo mu Kinama, ntibumvikana mu rurimi. Baca bahitamwo kuvuga rwa rurimi rw'abazungu, Icongereza, Igifaransa, kubera nta rundi rurimi rw'abahuza. Aba bantu nasanze umwe wese afise umwami wiwe. Abo bavuye i Bujumbura barafise umwami, abo bandi bavuga uwo rundi rurimi bafise umwami. Mu Burundi twarigeze twumva ngo umwami w'Abahutu, umwami w'Abatutsi, umwami w'Abatwa? Hariho twigeze tumva? Mugabo bararemantanije, barazana ubwoko butabaho. Ahandi ubwoko buba bufise ururimi rumwe, buba mu ntara imwe, bukaba bufise umwami, buba bufise umwami. None sawa, hakurya ikongo Abafurero ntibavuga Igifurero, Ababembe ntibavuga Ikibembe. Aha. Vuga Igihutu numve. Ko Abafurero bavuga Igifurero, vuga nawe Igihutu twumve, vuga Igitutsi twumve. Kajya n'akaroge baraturoze. Bisaba gusenga cyane kugira twirogore, gusenga no kwisonzesha, kuko hariho amadayimoni utisonzesheje naho urasenga atapfa kuvuyeko. Iyo dayimoni y'Igihutu n'Igitutsi n'Igitwa ni dayimoni yadufashe kugira ngo tuyiveko. Ni Imana yakoze nanka kubahenda. Abarundi twese twahombeye hamwe. Nihaba hari Abarundi bishe Abarundi, ntibishe ubwoko, bishe Abarundi, bishe Abarundi. Abarundi twarahomvye, ubwoko bw'Abarundi twarahomvye. Turi ubwoko bumwe, turi ubwoko bumwe kujya kwa bene Israeli. Bene Israeli none si ubwoko bumwe? Bene Israeli ni ubwoko bumwe bufise imiryango, harimwo Ababenyamini, Abayefurahimu, harimwo irya miryango 12. Natwe bw'iwacu mu Barundi harimwo Abayengero, hariho Abashubi, hariho Abanyakarama, bariho. Muga bose bene nde? Bose ni bene Burundi. Bene Gatunze. Mbwira ikindi gihugu murumva uwugitwara yitwa se iryo hanga. Bimwe nababwira vy'imiryango, murazokumviriza, uzumva ngo hariya mu Bavumu ni umuryango w'Abavumu, muga n'Abarundi, sivyo? Ngo hariya mu Bashubi, ntimuhora muvyumva? Muga sindigera numva ngo hariya mu Bahutu, ngo hariya mu Batutsi, haraho murigira mwumva. Nico gituma jewe hariho ingwano ntegeza kugwana kandi nzoyitsinda. Abatwa bategerezwa kuba mu Barundi, babe co kimwe, kuko Abatwa baribagiwe, baribagirwa neza. Bavuga ngo hariya mu Batwa, kiya kintu kidafuditse sinzohagarara, kuko Abatwa nabo nyene barimwo imiryango. Hajya murazi iyo byavuye? Umubirigi yaje gutwara Uburundi, iwabo hari Abawaro n'Abafurama. Ndakubwiye yuko ugiye mu Bafurama ugahirahira ukavuga Igifaransa, ntibakumva. Ugiye uri Umufurama ukaza kuvuga Ikinererande mu Bawaro, ntibakumva namba. N'amareta abiri burya mu Bubirigi, hajya mu Buruseli ni État fédéré. Umwe aserukira inyungu z'Abafurama, uwundi aserukira inyungu z'Abawaro. Baca barabiterura mu Burundi, baca bavuga ngo tugire Abahutu n'Abatutsi, ngo kugira babe nk'Abafurama n'Abawaro. Barabizana. Hanyuma rero kubera babona ubwoko bubiri, Abafurama n'Abawaro, Abatwa baca bitwa ko batabaho. Nico gituma bakumiriwe 100%, ngira ngo nka 200%, gushika aho bibagirwa kugira ntibajemwo. Aha rero. Abahutu n'Abatutsi twategereza twese kuba coalisés. Bavuga uti abatwa dutegereza kubabona nabo barimwo. Ahandi hoho iryo terambere ntirizopfa rije. Ubu harageze aho wovuga uti discrimination positive, abatwa bakegera nabo bakabamwo. Umukuru w'igihugu nicariho c'Imana ngo ngiye kwizanira umwungere azoba aragira rero ashobora kubanguranya intama n'iyindi. No aca aravuga n'izina ko ari Dawidi. Niyo bavuze Dawidi, mumenye ko Dawidi yari afise uruvyaro, akabuto kiwe ntikaheze, intama n'iyindi. Haze ubungira ubumwe rero, ariwe azotuma intama yubaha iyindi, umwenegihugu yubaha uwundi. Atamutegetsi hari, ntawubaha uwundi. Abo rero batubaha abandi nabo bagiye kwishura. Birababaje ibintu byashikiye aka karere kacu, birababaje kabisa. Gushika abantu bakuze bari bageze muri âge de la sagesse, abakurambere akaba aribo babesha. None nk'uwo yorera abantu gute? Ashobora kwambika ibara umuntu? Ariko ikibazo ca Kongo, akarere twese twaratevye turavuga tuti tugende gufasha kugira mu gihugu ca Kongo habeho ubutegetsi bwubahiriza Abakongomani bose. Dusanga naho umukuru, ubutegetsi bw'igihugu bwoba bubishaka, mugabo dusanga ingabo ntizi ibi byo kubanguranya, ntagire iseka iyindi, ntizibishoboye gushika. Tuvuga tuti tuje kubafasha, tuje gufasha. Ingabo zacu zitse hajye Kongo, hariho abavuga yuko ngo Abatutsi i Kongo. Ico kibazo c'Abahutu n'Abatutsi, jewe imbere ya 96 ntavyo nahora numva, sinzi ingene vyadutse. Baravuga ngo urumva ngo hariho ngo ingabo z'Abanyamurenge, ingabo z'Ababembe, ingabo z'Abafurera. Twebwe rero tuje gukingira Abakongomani bose, nta n'umwe akwiye kwikingira wenyene, nta n'umwe akwiye kwikingira. Ico gihe narashobora gutora nkavuga nti mu Babembe ninde umuntu yobwira? Mu Bafurero ninde yobwira? Mu Bavira ninde? Hagera mu Banyamurenge. Mu Banyamurenge narabarondeye, ndabatora kabisa. Ubwo nabatoye hagufiga abashobora kuwufasha, nabatoye muri Amerika. Aho bona naje ndagera ndondera amahoro, ndondera amahoro. Je nshaka ikiguzi ico ari cyo cyose. Je nagiye ndabarondera, turumvikana, bati twebwe kukingirwa n'ingabo z'i Burundi ni sawa. None dukingira uvuga ngo arikingiye? Batoya, turumvikana neza, biragenda neza. Mugabo nsanga hariho umugera wamaze guterwayo witwa ubwoko. Ahantu hari ubwoko, mbe bugikongo harimwo ubwoko ubwo ntiburenga 100 gantuze amajana ntuze Abatutsi. Iryo ndihweza, ndavuga non, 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 ibi bintu ntibibaho. Jewe murazi ico nemera, ndakivugira heru ahabona: nibareke kubijana i Kongo. I Kongo Abanyamurenge n'Abakongomani, nibareke kubesha. Byaje byose mu 96 bivuye he? Ku bibaye mu Rwanda. Natwe iwacu byaje mu 59 bivuye he? Ku bibaye mu Rwanda. None baguma badukwegera iminsi yose. Abakongomani rero muri ngaha, nimwigirire ubumwe bwanyu. Bagabo, Abarundi muri ngaha, igirire ubumwe bwanyu, ntimwishinge abandi, ntimwishinge abandi. Twigirire ubumwe bwacu. Je nabajije Abakongomani, kandi ubwoko maze kubaza bose. Jewe burya ndamaze je kuganiriza Abakongomani n'abarya abami babo, turamaze kuganira n'abarongoye Abanyamurenge, turamaze kuganira bose abo muri aka karere ko mu buseruko bwa Kongo. Bose bambwira bati twe turiyumva cyane mu Burundi, ni wacu. Ntabwo sinzi, tuzohava tuvuga tuti Umukongomani wo mu buseruko bwa Kongo mu Burundi si impunzi, ni wabo. Tuzohava tubivuga uko. None barahiyumva, barahize, barahabaye, turazinanye. None ubu wowe impunzi wanyu? Mugabo kubera iwacu natwe twari twararozwe, Abakongomani nibareme, twebwe twari twarozwe kubarusha. Uburundi bwari bwararozwe gabasha. Gushika aho bandika ku rupapuro ukora ikibazo concours ngo ina u ico gihugu nicari cararozwe gantuze, kugira bamenye ukwiye kuja mu mashuri yisumbuye n'utabikwiye. Igihugu ugasanga uburongozi bw'igihugu nibwo butegura ubwicanyi mu gihugu, bugategura ubwicanyi, ariko tugakira sha. Ariko mubonye ajya ama fosses communes yahishijwe kuva 72, akaba ariko aboneka ubu, ntivyari gutuma duca tujyana mwe? Kubera hari yamana itwugira ubumwe, nta ngorane, tuzobizera twese. Twarahomvye twese, tuzobijya, tuzobitunganya n'ivy'Abarundi n'Abakongomani. Ikibazo cyawe ni ikibazo coroshe gutorera umuti hagati y'Abakongomani, mugabo hakaza inyosha mbi ivuye inyuma y'igihugu. Ndabwije ukuri, nta muti bazofata Ikongo. Igihe cyose hazoba harimwo umunyamahanga ashaka kuba ari we ashaka kurongora politiki y'igihugu cya Kongo, ndabwije ukuri, nta mahoro muzopfa murose. Uburundi twagiye gukira gute? Twakijijwe nuko Abarundi tubonye ko turi Abarundi, turiyicarira hamwe, turirongorera igihugu cacu. Mu Burundi imbere ya 59 nta ngorane twari dufise. Abazungu bari baragerageje kuducamwo imice gushikaho bagira n'itegeko mu 1925 rikumira Abahutu, bararishiraho biranka, kubera hari hakiriho umwami w'Abarundi yarakiriho, niwe yihungiye ubumwe abo Barundi. Naho abazungu bagira iki, ntivyakunda. Haraza Rwagasore ati ubumwe butegereza kugumaho, biranka. Mugabo inyuma ya 59 niho ibara ryaguye. Ryaguye gute? Aho hakurya mu Rwanda baradukanya Abahutu n'Abatutsi, baricana mu 59. Abatutsi bahunze bahungira i Burundi. Ubwo nyene ikibazo c'Abahutu n'Abatutsi kiba kiravyutse ngaha muri iki gihugu cacu. Abanyarwanda baraje, bavuye hariya, baje kwandukiza Abarundi. Abarundi ruca turandukirwa n'ikibazo c'Abahutu n'Abatutsi. Kare twari umwe. Mu 59 niho cinjira mu Burundi. Je ndasoma ibitabo, nama ndaba ama témoignages yose, ibitabo vyanditswe n'Abahutu n'ibitabo vyanditswe n'Abatutsi, vyose ndabisoma. Je ndagira ubushakashatsi gose, ndabisoma kabisa byose, narabisomye, vyari vyanditswe n'Abahutu n'ivyanditswe n'Abatutsi. Urabona neza yuko amacakubiri yagiye kuja mu ngiro, ivyo vy'Abahutu n'Abatutsi, inyuma ya 59. Mugabo abazungu bari baragerageje biranka ngaha mu Burundi, muga mu Rwanda ho vyarakunze. Kubera iki? Sinzi ibijanye n'akarangamutima k'intwaro z'u Rwanda n'akarangamutima k'intwaro z'u Burundi. Ico nzi nuko umwami kuva kera narindi mu Burundi yari Sebarundi, ntiyari Sebahutu, ntiyari Sebatutsi. Amacakubiri, ivy'Abahutu n'Abatutsi, biba biratanguye mu gihugu cacu. Ngiye kuraba hagi Kongo, nsanga imbere ya 96 nta kibazo c'Abahutu n'Abatutsi cari umve, mbega mvuga Abahutu bavuga Abatutsi, nta kibazo cari kihari. Abakongomani ivyo vy'Abatutsi bavyumviyo. Jewe ndafata indege, ndagenda i Kinshasa kubwira Abakongomani yuko Abanyamurenge atari Abatutsi, n'Abakongomani bafise ubwoko bwabo, bavuga ururimi rwabo. Reka kubesha mubabeshera. Barabaye politisés, bagiye kubishiramwo politike. Abanyamurenge baramye ari Abakongomani, nta kibazo cari kihari imbere ya 96. Abakongomani bati ndabasigurira ko je ndi umusomyi, ndabwire iki kibazo reka kukizana mwirirwa murahangana. Nta Batutsi bari Kongo, Abatutsi bari Burundi ni Rwanda. Abanyamurenge ni kujya ko Babembe n'Abakongomani. Nca ndababwira nti mbere hari ubundi bwoko bwitwa Abarundi. Mwari mubizi ko hariho ubwoko bwa Gikongo bwitwa Abarundi? Bariho bitwa Abarundi. None bobo niko mutariko murabirukako? Kandi nararondeye urya mwami w'Abarundi ga, nawe ndamubaza: mbega wewe kutwara Abarundi ni gute? Harimwo Abahutu n'Abatutsi? Ateka jenze Abarundi nta Bahutu n'Abatutsi bari. Ateka none ndababwira nti none ko mutavuga ngo ko bavuga Ikirundi ngo n'Abarundi nibatahe iwabo, ko Abanyamurenge bavuga Ikinyarwanda muca muvuga ngo batahe, n'Abarundi rero ngenda babwire muti taha? Abakongomani gushikaho bumva ikibazo kari kweri cari catekanye. Jese nkunda abantu bakunda ingwano, ndanka abantu bakunda ingwano kabisa, kuko ibibazo byose bitera ingwano ni ibibazo bishobora gutererwa umuti atagwanirinze kuba. None ko uburuhiro, je mpanza numva uburuhiro mwicanye ngo ibiganiro. Kandi mugaruka kuri vya bindi mwari gukora mutaricana. Ico kibazo rero cagiye kuza 96, kivuye he? Murumva, mu Burundi twakwegewe mu 59, bivuye ku vyabaye mu Rwanda. Abakongomani nabo nyene vyabaye inyuma ya 96, bakwegewe nande? Ibibaye mu Rwanda. None u Rwanda rurabaye mabi yose, ibi bihugu vyacu biza biraronka mabi avuye mu Rwanda. Nabo nibagera ibibazo vyabo, bantu twe bareke kwinjira mu vy'iwacu. Twe mu Burundi nta Muhutu n'Umututsi, twe turabarundi. Niba iwabo batwarira ku bwoko, ivyo birabasha kuvuga ngo je ndegeranya Abahutu, je negeranya Abahutu n'Abatutsi bose. Dutewe, ndababwira nti: "Abahutu n'Abatutsi mwese, ingo tuje ku rugamba, twatewe." Niba batwarira ku bwoko, ivyo ntibindaba jewe, n'igihugu cabo. Mugabe iwacu nibareke kubizana.